chưa chứ tớ còn thứ tám á hay quật thể loại cái nào thôi chứ mà cái nào thôi không từ tham thật ra mình không hay buộc nào nên qua tham mấy chứ còn là cái nào thôi vâng sau sự bài chết đằng tế dương miền phía đây chẳng ôi chân lòng អូកណាក្នុងក្រុមវងគ្រូសាតែមួយអញ្ចឹងថានឹងត្រូវតែជួបហើយព្រោះឥឡូវនឹងបើពីមុនអត់សូវអីទេពួកជឿងអស់គ្នាដល់ឥឡូវទៅស្ដាប់ធោះយល់មួយមួយទៅបាក់មកគេថាបែកឆ្វេងតែឯងអញ្ចឹងបានថ្មពីមុនណាដែលថ្មនិយាយពីមុនចេញពីមុនហ្នឹងថាវាស្ទះចិត្តហ្នឹងនិយាយប្រាប់អ្នកគេដល់ឥឡូវហ្នឹងមានអ្នកស្ទះចិត្តច្រើនមកលែងសូវសប្បាយចិត្តមានគេយល់ច្រើនគេបាក់ចិត្តជំនួសអាត្មាច្រើនហ្នឹងអីទេអាហ្នឹងដើម្បីសម្រួលក្នុងក្រុមគ្រួសារជាងការសម្របខ្លះក៏សម្របទៅវាសំខាន់នៅលើទឹកចិត្តរបស់យើងទេហ្នឹងហើយព្រោះជាងការបើយើងគិតថាគេទៅអស់ចឹងហើយអ្វីទៅជាតម្រូវការរបស់គាត់យើងមិនធ្វើវាទៅជាបែកបាក់គ្រួសារយើងនៅតែរឹងអាហ្នឹងយើងមិនយល់កលៈទេសៈព្រោះហ្នឹងវាមិនឃើញជាដាច់សិលដាច់អីទេយើងធ្វើប៉ុន្តែចិត្តរបស់យើងគ្រាន់តែធ្វើបំពេញតួនាទីអីអញ្ចឹងអត់អីទេព្យាយាមដំតិចលោកប្រាប់មុនសំសិលលោកថាថ្ងៃនេះអបសិលអ្នកដែលសិល8អាចសូត្របានតាមគេប៉ុន្តែមិនមានចេតនាមិនហ្នឹងហើយចេតនាកាន់យកទេអើព្រោះតែអញ្ចឹងទូទាហោក៏នេះយើងធ្វើតាមទៅប៉ុន្តែចេតនាយើងមិនមែនថាយើងធ្វើតាមហ្នឹងហើយត្រូវអានឹងថាគេថាឲ្យគេសុខគេអំពើល្អណាស់បងមានតែរឿងបាបអើជាបញ្ញាមួយត្រូវហើយឧទាហរណ៍ថាកន្លែងសែនកន្លែងអីជួនកាលយើងលើកដៃចឹងមិនបើយើងនឹកគុណពពុទ្ធអីចឹងទៅជាការឆ្លៀសរបស់យើងតើបើយើងគិតថាខ្មោចហ្នឹងវាតនៈទៀបយើងសម្លឹងលើសហ្នឹងទៅគណៈគេមើលមកដូចយើងថ្វាយគុំហ្នឹងចឹងដូចយើងសែនអនុងចឹងប៉ុន្តែធាតុពិតរបស់យើងពុទ្ធផ្សេងហ្នឹងហើយវានៅក្នុងចិត្តរបស់យើងហ្នឹងព្រោះវានៅតែរើយើងអ្នកដោះស្រាយដដែលព្រោះវាអត់មានឃើញខុសសិលអត់ខុសអីទេអាហ្នឹងណាហ្នឹងសំខាន់ថ្មអត់ចង់ឃើញញាតិញោមធ្វើមិនខ្ចីចង់ឲ្យដឹងញាតិញោមយល់មិនខ្ចីសំខាន់យល់មិនខ្ចីរឿងញាតិញោមនៅធ្វើអីក្នុងសង្គមជួនកាលវាពិបាកមិនអាចតាមយើងចង់បានទេណាហ្នឹងបងបានដាក់លោកទេច្រើនបានខ្វល់ខ្វល់ហ្នឹងហើយចាំចាំទៅមានទីខ្ញុំមើលស្ដាប់ហើយឡើងខុសបាទខាងលោកមកលើកទី2អង្គជាយហោក៏គាត់សួរដែរបាទថាព្រមៀមគាត់សុវណ្ណក្រុងដល់ពេលទៅយើងក្នុងមួយខែហ្នឹងលេងសាសនាគេហ្នឹងហើយត្រូវហើយគេដាក់ដើមគេជ្រៀងគេជ្រៀងត្រូវហើយគេគាត់ទៅដាក់ពុទ្ធសាសនាបាទហើយស្ដាប់ប៉ុណ្ណឹងទៅលោកបានទៅសំដែងហើយយើងតែយើងគួរធ្វើមិនគួរធ្វើទេព្រោះតែយើងគួរធ្វើគឺយើងឲ្យគេពេញចិត្តតែយើងដល់យើងគួរហើយហ្នឹងហើយយើងនឹងដឹងខ្លួនឯងថាយើងធ្វើអីហើយដូចបងលក្ខណៈវិញហ្នឹងសូត្រយើងវិញណាសូត្រតែយើងសល់5ប៉ុន្តែគាត់មានចេញមើលហ្នឹងដូចញាតិញោមនៅស្ទងមួយមុនអាត្មាទៅសំដែងធัวហើយគាត់ស្ដាប់ធัวយូរហើយដែរហ្នឹងអត់ដឹងថ្មនិយាយពីជំនឿប្តីប្រាស្រាប់តែគេរៀបអាសនៈស្អីស្អីប្រមាណចន់ប្រមាណចន់លេងកត់ទៅដល់រស់របស់គេចេញអូកំដាក់លោកគ្រូមកមិនបានទេថ្មមិនមែនអញ្ចឹងទេណាចង់រៀបអីណាចង់ជឿអីជាសិទ្ធថ្មអត់គ្រាន់តែចង់ឲ្យឃើញថាពេលថ្មទៅមួយផ្លេតរៀបឡើងស្អាតចេះអត់មានអីណាតែចេញទៅវិញអដែលមិនបាច់ទេស្អីឲ្យនៅអញ្ចឹងចុះថ្មមិនសំខាន់ថាគេរៀបរបៀបមិនឯងសំខាន់គេយល់មិនហ្នឹងបើចូលតែការយល់ឯងនៅដូចបើមិនអញ្ចឹង
រិយបុគ្គលលោកនៅជាមួយប្តីជាពុទ្ធជនមិនកើតឥឡូវយើងគណនាសាសិលអីប៉ុណ្ណឹងណាយើងយល់ប៉ុណ្ណឹងហើយដល់អ្នកដែលលែងធ្វើខុសសោះក្នុងរឿងសិលអីដូចជាប្រពន្ធកុកដាក់មិត្តប្តីគាត់ទៅបបាញ់សត្វមើលនេះដាច់សិលរាល់ថ្ងៃហើយគាត់ជារិយបុគ្គលអ្នកផងមើលទៅគាត់ធម្មតាប្តីទៅបាញ់សត្វដាំបាយវិច្ឆ័យធម្មតាប៉ុន្តែគាត់ធ្វើតែតួនាទីឃើញសាមញ្ញហ្នឹងហើយគាត់មិនដែលប្រាប់ថាណែពុកវាខ្ញុំអរិយបុគ្គលខ្ញុំអរិយបុគ្គលហ្នឹងហើយមែនទេកាន់តែយល់ពីសភាវៈពិតអត់ទាំងបង្ខំប្តីនឹងទៀតប្តីនឹងរស់នៅមិនធម្មតាហើយតែយើងអត់យល់ជាងកាលកាន់កាន់សិលភ្លាមហ្នឹងអញ្ចឹងមិនប្តីប្តីជាខឹងថ្មាប្រពន្ធទៅទេសនាឲ្យស្ដាប់ហ៎យ៉ាប្រពន្ធអញឥឡូវតាំងពីស្ដាប់លោកគ្រូសានសជាប៉ះដូចភ្លើងជួនកាលថ្ងៃសិលអីចឹងគាត់វាមិនដឹងស្ដីយ៉ាមិនដឹងថ្ងៃសិលថ្ងៃអីតែចឹងដូចចឹងគាត់មានខឹងប្រពន្ធគាត់ណាមកខឹងអាត្មាចឹងបានពាក្យថាបញ្ញាក្នុងន័យធម៌ហ្នឹងគឺថាវាអាចដោះស្រាយគ្រប់កលៈទេសៈចឹងហ្នឹងមិនមានជារបៀបមួយយើងទៅឲ្យបត់អត់កើតមែនទេមែនទេហ្នឹងហើយប៉ុណ្្នឹងណាយើងនិយាយទៅកណាសំបងណាមួយទៀតដូចថាខ្ញុំថាបោះសើ5នេះកុំឲ្យចេះយល់ច្រឡំដូចអង្គលេងមែនចឹងមកខាងលោកទៀតតាមពិតថាកាមេហ្នឹងវាមិនមែនជាការសំដៅទៅលើតែយើងប្រព្រឹត្តកាមខុសខ្ញុំជួយប្រាប់កណាមួយទៀតនឹងហើយហើយណាគេបាថ្ងៃនេះគេអត់ប៉ះទេសិល5អត់អីទេអានឹងគួរតែយល់មែនព្រោះបើមិនយល់ពិបាកហ្នឹងហើយពិបាកនិយាយអាត្មាពិបាកនិយាយដែរហ្នឹងហ្នឹងហើយគេថាការសល់ប្រាំណាគេខាងនេះការសល់នេះអត់បានគេហ្នឹងគេពុននេះមែនការសល់អត់បានទេបាទយើងបានថាទូលវាស្បាស់នោះអត់ដឹងវាស្បាស់ហើយទៅមកគេខ្លាចយើងលើអំពើល្អទេប្រាំទៅមកឲ្យថាយើងទៅបដិសដាស់ក្រៅហ្នឹងហ្នឹងប៉ះបោះឯងមិនអីហ្នឹងអាហ្នឹងតែមិនសន្តានគ្នាអត់ដឹងទេអឺបងអត់ដាល់ផងមកត្រាកាអឺទៅធ្វើបាបថ្មដល់ហើយរឿងហ្នឹងតែមិនដាច់ទេទីជាពើអមមួយណាបងអីនិយាយរួមទៅសិក្ខាបទពាក់ព័ន្ធរឿងកន្លែងហ្នឹងវាមិនដែលហ៊ាននិយាយដល់ជ្រៅដល់ចឹងញាតិខ្ញុំអត់ដឹងមែនហ្នឹងហ្នឹងបានថាអត់ដឹងមាននៅតែរៀងខ្លាចខ្លាចដល់អត់ហើយខោហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយចឹងយើងដល់កម្មវិធីបន្ទាប់ចាហើយគណៈផ្ដាំញាតិញោមអញ្ចេះថាទៅស្ដាប់ធួយណាក៏ដោយមិនមែនទៅស្ដាប់ថ្មទេស្ដាប់ហើយកើតការយល់ដឹងទៅលើស្ដាប់និយាយគ្នាចឹងហ្នឹងហើយនឹងឥឡូវយើងដើម្បីរំលឹកទៅដល់ប្រពៃណីចាស់បុរាណយើងដែលលោកនេះធោដែលយើងសូត្រនេះណាក៏មិនមែនធោប្រពុតទៀតនេះនេះនេះធោមេនេះនឹងអ្នកប្រាជ្ញខ្មែរយើងតែងទេតែងរំលឹកដល់គុណបរតនត្រ័យអញ្ចឹងទៅ
ហើយក៏សូមរំលឹកដល់ថ្ងៃមាហ្នឹងហើយនៅក្នុងហ្នឹងដើម្បីខ្លែមតិចតិចហ្នឹងដោយអំណាចសូមឲ្យអញ្ចេះដោយអំណាចសូមឲ្យអញ្ចេះហ្នឹងសូមតាមណាប៉ុន្តែធាតពិតគួរដឹងដែរកន្លែងហ្នឹងហ៎ហ៎នឹងឯងធាតពិតនឹងចាស់ចាស់យើងក៏ខ្លែមបន្តិចនឹងព្រោះយាយយាយចូលចិត្តអានោះដោយអំណាចផ្្វាយអង្គមនឹងសូមអីចេះសូមអីចេះឥឡូវយើងសូត្រពីតាអ្នកម៉ោ8បាត់ទៅក៏បានដែរហើយចាំមេកបោជាចាំថ្មអានព្រោះវាវែងពេកយើងយកជ្រៅដែរហើយអញ្ចឹងនាំអ្នកសូត្រតិចទេកាលអាមានៅស្រុកធ្វើសូត្រទុលទុលភ្លឺប៉ុន្តែវាបានទទួលភ្លឺមិនអត់យល់បើឥឡូវយើងកំចោលទាំងអស់សូត្រខ្លះទៅចង់ចែកអញ្ចេះប្រុសសូត្របល័យស្រីសូត្រខ្មែរសម្រាយណាមានអាចារ្យជួយហ្នឹងហើយស្រីដល់បងអង្គតាថ្មចាប់ផ្ដើមដំបូងបន្តិចNang mô a rang Hàng ta sa ma Sam put tha sang
sang khang sa pa we sat thi say lang tan tha na Chà rân chăng Rò tăng ta giăng Sang xa thu căng ไตรรันปรารมได้บัดเมียนใบประกาศแปรปนแปรกอแปรสัง tây ta sát ta sang văn thông tàng giang xa pê Bằng
hiểu về nàng vì kênh tròn tông ô băng tên vi bất kỳ sốt mẹ này tiết là sốt bay kia tha ba nó thằng ọc này nè mẹ kháng nàng khát tàng
dân ta giang bần na ya bần nàng mê giang dơ a ra hàng xăm mà xăm bột thô thang kè vệ cô tặng mày hàng vô xuất thiên non tặng tiền vô nhiên nó san tha lô kê a nốt ta ra vi ha ron ta ria cha kê hê bèn chê vì hè rê vê lò vèn nê vèn ca lan tê căng nì về bé ye sang khen sang son nì pa tam hè ta mê chăng tổ rèn kỳ kê còn đang chắc hay xâm rái dân sốt lươn lươn đốt sốt thua thăm mà đá hay dân đang bố chiếp cá ấy bị chọc chân dân bài mục tập căn và phật tử tăng học này này chỉ ca bậc ca hành động miệng có bố trì và dân số tăng học này tạm đoan bà tụ mục mà sẽ lật đó nè bìa bọt bìa bơ lắm để chạm bò ran dương prai bìa miên bìa phía ông ai na trung bìa niệm tha bìa cô đom cầm chan kệ lệ
tiếng tôi thông mình ơi rộp rộm sàn đàn nơi truồng trác đăng anh đòi pro bay ắt kru đò tê priên pro đau trong miền chari gia ắt mong sau karana chúa tư sát kruk khlia nâng bánh nhà con chạc lục lia chữ ngài tu lia anon ta pra ong chia kru knong lo ất miền kru na priệp tâm ban trung cung knong văn vệ lo văn chia tì cả lõn ni viê sa than chết krong rich krung dan bo ran dal prakot mien knong bea kathia ping kong arahon do pun rie pon pi roi plai ha sap na chol tau kong kol nau triep kop doi nia tha do ot đom hai tớ pra ong trông son ni bát xâm đành áo bát tâm ta mau xâm phi khổng xong ớt đom đại một chuốc chung tớ bê nốt chia sáng sna nấy pra bút mạch chàng cục ong tay trăng ớt miên mùa giang khlấy xong khai lâm ôm pi ruột đòi kia than ôn tại bay bọt nông ngay bình bó kia kia cọp nẹ ngặt thả lo pra cót hời pro chung phí khổ cóm nát trông xâm đánh bọt vị nẹ dìa chia bạp xâm rạp phí khổ chây bồn cư ba lấy bà đầm mọc tha miên ạch bò rì sốt đò thay thla sốt ngay bò sát thả tam vế này mùi tiết cao bè sổ cột xâm rạch rì dạ bọt nông vế xa lây thiên thịnh khổ chóm rôm chìa bò cơ đây trung bạp xích đây ỏi đăng bàn tha nấu tại bay khai tiết tế trung nâng bài rê cho nập biên bò rê sát tiếng buôn dương nhóm miên đầy bạc nạp bán dương nhóm xôm lớp bè xam bột nâng xong chia bột khay na sọc nập biên con long dù thay dục nập mình miên chốc đòi chia đẹp là dương nhóm bàn đó nẹ khát tờ rực mẹng cổ lỡ cất thức thùm nạc nà bàn nóm khnê thơ sạc cá ra tam prăng prang dân nhóm miền chất rìa chuộc chung khoal khoai tì nì anh đàm bay sạc cá ra tạ tênh bồ chìa cót kranh đòi chất chân xôm thoái bong cúm xôm bồ chìa chuộc bẹp sa vệ song tam cal chuộc phe này bè ông nập biển du lung nô hai đây đại sâm đánh bè ba để mau khai miệng miên chốt bồn na mây bè chăn chăn cháy rừng rẹ mây bò sật pi say bà rê sốt thìa đòi bồn bô chia tam sạch thìa xuống đầy sau phía miền cực rìa sang sna sa sda dường rốt cùng càng thế ra dù ông vay sô mạng mô tình yê nhìn nhóm chăm chui cài bịa mũi lúc tôi sẽ khóc mình nẹ tay khóc hay nẹ chùm lòng phùm còi mà khóc nơi khăn ông tập bộ mấy cái lệnh tiếp đi cái lệnh anatta nó đô chi anonta với nhé anonta prai tha chả ấn rồi có mình miền tì bằng phật là ba tì tì bay là ba tì bay châu ngay từ lấy anonta mình anatta đi o no hay no chừng tỏ
tâm po chặt bầy tâm po chặt bầy anh non ta đôi dân prau pia thả này anh non nó chưa ra rồi có mình miên ti mầm phật là dân từ sacha thật thang nông chặt tầng ngọc nên tịch rồi nè mô ta sa bê gu vê tô a ra ha tô sam ma sam pun tha sa nè mô ta sa bê gu vê tô a ra ha tô sam ma sam pun tha sa nè mô ta sa bê gu vê tô sam pun tha sa thằng ngày nè chia thằng ngày pin bò rồi mấy hai mía chia thằng ngày đại dương nhom bè ông tiền lai nực rồi lực hơn tự đo bột thẹ sa cam mà phết chia bột thẹ cây đại ban bồng pin đòi bia sa mát sam bột chim cha miền ca bởi chung xa vẹ một bọn bì rối hà sập ông đam bay sầm đánh đạt tươn nơi bị khổ tiền lai có đôi chìa bút ở bò đi sát tiền lai thua tiền nô miền chmua bà cót tha ao vá tê pa tê mau miền bia chia đàm tha sắp bà ba ba sa ạc cả ra năng kể đi ra mình phơ báp tiếng buông cậu xa lạc xô bà xăm bà tia kể đi ra bằng pinh cổ xa nâng xạ chất ta bà rìa tệ bà năng kể đi ra chùm ra chất ở sát tiếng bay ní chia bia priem vật đáu rô bọc bà bút tiếng lai nâng mà giang tiết chia thang ngay đai bà đồ miên bà phía trung cầm nót đã cho nơi ở dụ tha trâu bà rết nập biến nia ca bay khai bần tọp hai ca tiếng ni dương khi nhóm bà ông tiền lai Còi bê bàn sạc xa Tài anh tìm miên sạc đầy chỉ đẹp thả Nực rồi lực khơn Nư bà côn đọc thông thênh Rồi bọc bà sà ma sàm bút Thvây tư bạch tha Dương khi nhóm bà ông tiền lai Cát mình toán mình ban chua bà phẹp toàn có bần tay tam rì dạ thô vì nấy đại khi nhông bà ông tiền lai ban sạc xa ban dô đăng nâng cổ rô bà tế bát khla khla thơ ở khi nhông bà ông tiền lai căn tay cao trái nơi kịch ca khát khom prang prang rô bọc bà ông đòi giang cài lên tớp ngày nê dương khi nhóm bà ông tàng lai miên bà bút thập bạc đề má cung sông ông nông tì nê tớp chuộc nê bà rốc nông mẹ kà bô chia nê bà nông mớc nơi cương sạc ra tiếng lai miền phá nâng bà tiếp chị đàm tục chị ca bố chia cun đò giang cài lên rô bọc bà đồng miền bà phía đòi xì kỳ đầy chị đạt la bòm phật xôm ạ nô mô tà ni nâng dương mong lơ tịch ấy ná rồi dân chập dư cà lạc món là lỡ bô cà lạc món với hủy thế này nâng à hay dân ở tư phòl bà chọc tên ạ đẹp ạ
Sôm chôn mẹ phàl chăm bùa tơ tàl mẹ ca bây ta Quân trụ ổ bà chìa nhiê cha Quân nhiê tê ca răng bì xăm ta Chị tôn chị ta ruột nợ đầy na Lộn cha trái thang sôm chôn mẹ phàl Cô sọ khăn khăn sôm sọc xem sáng Đọt thang khoát công Sạp tiếng lai tiếng buông Đại đọt hai nữ sạch đầy tung Sôm ai chia sẵn Sẽ đầy tôn tư đã đoàn hai nợ phây Sông ao chia sát bát phây tư đã đoàn hai nợ sẽ đầy sao Sông ao chia sát bát sẽ đầy sao Tự ôm sông ao bệnh bình thê xa xa rung rương chồng ràng Sông ao bệnh bình sai tu tư bình xa con lục Sôm ai lúc tìm mùl bàn bỏ cọp đòi xôn tệp hiếp Bè sang chán môn ni xam bút trung tra tha Nạt thầy xôn tệ bà răng sốc hăng Bùm miên sạch đầy sống đọt tây krau ôm pi sạch đầy Ngọc lai sôm ai nằm mô tình yêu Vì thi miệng cơ bố chia xôn nằm mặt thầy chọc bà này anh ế văng